Raja long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Civil society long live. Long live, long live. Civil society long live. Long live, long live. Bangladesh go back. Go back, go back. Bangladesh, we want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Civil society long live. Long live, long live. Civil society long live. Long live, long live. 2000 illegal Bangladesh tongwi tadi mari khlainai. Mari khlainai, mari khlainai. Hai, kita mari choli. Choli, choli, choli. Choli, choli, choli. Choli, choli, choli. Civil society long live. Long live, long live, long live. Go back. Go back, go back. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Civil society long live. Long live, long live. Civil society long live. Long live, long live. Bangladesh go back. Go back, go back. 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 Tiprasa, Tiprasani hojole. Tiprasani hojole. Tiprasani hojole. Civil society long live. Long live, long live. Civil society long live. Long live, long live. O nwng chwng bai baksa join khai tongmani bagwi. Chini demand obono civil society ni tini strike wngkha illegal migrant Bangladeshi rok, 1971 sonni Bangladeshi rokno bahai khe Tripura hasteni nornai. Abono twino o jagani kaisa tini civil society wngwi obo organization khaijakha. Obo organize khaijakha. Ang bagwi chwng bo civil o tongmani bagwino chwng kaisa society, Khumulwng Rickshaw Society. Hwnkhe chwng bo civil society no maniwi tini o jaga o, o kasu tini bon khlai tini phaikha. Actually obo tangwi ma phai hwnkha khe chini borok rok baksa siya nogo obo tatal baji hinwi tongmano. Hai phano ale strike khai naigradi, ale strike khai naigradi, phai naigradi, one unity wng naigradi, chwng Tiprasa kaisa unity wngkha hwnkhe illegal migrant no ale pura rohorwi maya phano ordek phano chwng rohorwi de mano. Chini khorang at least parliament jora phano kada kaino, obono le chwng Tiprasa wngwi bachanani dorkar. Aboni bagwino tini o movement no chwngbo belai khe kha nangwi, chwng as a Tiprasa wngwi kha nangwi kaisa rickshaw driver rok, tom tom chaloknai driver rok belai khe kha nangwi tini oro TSF rok bo phai sok paikha, obo hai khe public rok kwbangma sok paikha, belai khe kha nangwi chwng o jaga ma phaikha. Obo actually khe nango, chwng bwswk bar le nogo achugwi tong sinai ba. Chwng nugo je nogo mang achuk tonglaio, social media o rwkha hwnkhe chwng ah jaga o text khailaio, kaisa ni ukologo salaio hamya abo hai rok ta. Ang khe hwno chwng achuk tongyawi omtwi hai practical movement kisa khlai naikha hwnkhe bo chao, jate chini borok rok sai manani bagwi. Chwng sai mano tini oro Madhab Chomnigo chwng sikla rok, kwbangma sikla rok oro phaijak. Ang uansugo joto sikla rok phaidi chwng omo jora wngkha tabugo, tabuk jora wngkha jate chwng okhornani fight khainani nijini right ni bagwi chwng o jaga o movement khainani jora. Tabuk nogo achugwi tongnani jora ya ta. Abo hai uansugwi no tini oro chwng phai. Chwng uansugo jototuk chini choba tongsak, Tiprasani choba tongsak chwng borokno logi rwnai hinwi. Tamkhe chwng agini simi naharwi naikha hwnkhe chwng nugo je ruling government no tongwi Tiprasa rokno je bagwi satok phuru, satokjak phuru, o jagani illegal migrant rokno rwkhlai manani abo hai chwng mungsabo nukya. Tamkhe ancholik tongwino kwbangma borok rok Tiprasani bagwi fight khai tongo, aboni bagwino tini sak jora Tiprasa rok ancholik bo khlaio hwnwi ang uansugo. Hwnkhe ang oro sana naimani hwnkha khe chwng Tiprasa rok chwng jemon Nepal chwng naisik naidi, ah jaga borokni government corruption wngmani bagwi, corruption government wngmani bagwi aroni ekdom young blood rok tamo khaikha borok one unity wngkha, student ni bisingtwi one unity wngkha, abo hai khe aroni corruption neta rokno rwkhlai bai borok, borokni tabuk, borokni ah Nepal o tabuk chwng nugo ekdom santi. Hwnkhe same omo hai ma khainai chwngbo sikla rok, chwng nogo achuk tongyawi chwng okhorwi kaisa unity bui jesa chwngno lama koror rwna bagwi kwbangma borok phainai, kwbangma borok sanai. Tamo khe chwng uansukthai chwng tamo khlaina nang o jorao. Chwng corruption no tong tongmani bahai khe yoknai, ar bahai khe illegal migrant oro habwi chwngno rule khai tongkha. A rule kha, borokni rule o chwng bahai khe bachai tong, aro hoite chwng bahai khe yoknai. Kaisa no chwng unity ma tongnai. A unity no sikla rokni phan phaidi, chwng obono norok nobo koyo, tini khwna soni hinyawi kaisa thangsa khai okholaiano, jate chini Tiprasani fight no chwng bwskango abuk talangnani bagwi. Abo hai chini demand. Tiprasani demand, Tiprasa wngkha hwnkhe jotono sai mana nango. Tiprasani demand tamo? Tiprasani demand kaisano haya hwnkha hwnkhe Tiprasa separation mangnai, je illegal migrant no chwng rwkhlai maya hwnkha hwnkhe, jodi no rwkhlai manani chini phan tongwi tongo hwnkha hwnkhe chwng kwrak khe bachawi chini strong point no ma tongnai. Hwnkhe obono chini demand jate push back bahai khe khlai man bongno je mansak, 1971 ni simi tabuk 2025 o tong tongnai je illegal migrant oro Bangladeshi rok phai tong tongnai. Borokno simi phano arle chwng bahai khe chini all over state tono kwbangma borok tongo, joto state ono abo samung choli tongo. Hwnkhe oroni government obono kunu initiative nahaya, jate obo bo na initiative naharwi unless oroni Bangladesh rokno rwkhlai phunukthung, chwng aphuru le maninai government bo chwng bai tongo hwnwi Tiprasa rokni bagwi. Am bagwi o choba paiphlaiya tongnai Tiprasa rok, sikla rok, norok chwng bai baksa join khaidi, chwng jekunu movement no, Tiprasani movement hwnkhe chwng aro thangnani raji tongo. Ang Khumulwng E-Rickshaw Society ni secretary, ani bumung Tini oro Madhobari chwng oro tabuk road block khai tonglaio, tai chini khorangno chwng tisai tongo. Je nongni je Bangladeshi Tripura haste habai tongmani, nwng oboni twi le nwng tamo sana muchung? Chwng jotono saimano, o chini hasteo, chini Tripura hasteo Bangladeshi rok illegally borok o jaga tongphaio, tei o jaga tongwi je chini je manthai sok tongnai borok nai o jaga borok tongwi tongo. Aboni against o chwng kwdwkma sal chwng bono khorang tisa phaio. Tini chini civil society ni hoite oro strike dagujakha. Chwng abono chwng as a Tiprasa wngwi chwng bono support khaio. Tei chini joto Tripura hasteni borok bo joto jang support khai tongo omono twiwi. Tei chwng bwskang salo hwnkhe chwng support khainai. Tei je Bangladeshi rokno chini Tripura hasteni chwng bono rwkhlainai. Norok tini tamo Tiprasa wngya hai nangya? Chwng o jaga Tiprasa wngwi chwng oro phaio, chwng oro kunu organization eba kunu party hisabwi phaiya, chwng as a Tiprasa wngwi chini hano hamjagwi chwng oro phaio khorang tisana bagwi. Tini nini je Tiprasa ni je nini logi phainai rok, bwswk jona rok phaikha? Tini o area ni joto bangkha, sikla rok bangkha, okra chakra rok bangkha, kwbang borok no phaikha o jaga o. Chwng sarik jora je 24 hour je bon dagujakmani chwng tongnai. Nangkhe chini choba teibo pholokjagwi mano. Jodi se state government omono initiative nai hwnkha khe chwng omono twi khorang tei sanai. Chwng sai mano do kaisa kok ang ma saisi naikha. All over India o tabuk je central government, borok agini simino je illegally jara India o je phainai no borok rwkhlaio. Hwnkhe chwng oro saimano tabuk thanai koyek mas swkang Delhi o ah jaga o sorkar wngmani pore aroni government rok tamo khaikha je Delhi sorkar borok abono jara illegally oro tongphainai no borok rwkhlaikha. Tabuk chwng nugwi mano Bihar o bo same thing, omo hai kheno borok rwkhlai tong. O jagani tabuk chini Tripura hasteni state government khe tamo tangwi siring khe tong, tamno kirijak. Oro chwng saimano kwbangma din sal kwrwiya oro je Bangladesh rok phai tongo. Tabuk norok thangwi nukhe saimanai jara Gonda twisa Dumur side o nugwi manai ah jagao chini je fence je border rwjakmani abo bebak phulangjak. Easily borok oro phai mano, oro tongphai mano. Chini o area o bo tongphai mano, chini je West district o kwbangma Bangladesh o tongwi tongo, kunu action najakya o jaga o. Hwnkhe chwng borok boja thangwi sogwi nai, jara chini Tiprasa rok o je gana gini tongnai ba support khaiya mano twiwi kok bango. Hwnkhe abo to ekta mane lachima swngjak kok chini bagwi no. Chwng jodi se chini dophano nwng hamjakha khe chwng omo twi khorang tisana nango. Hwnkhe o jaga o chini central government tei state government Tripura hasteno twi kunu uansukya. Borok kunu omono twi strong action bo naiya. Chwng omono twi jara Tripura jara tongwi tongnai rok khorang tisana nango tei Bangladesh no chwng ma rwkhlai lainai. Aswk de. Kwbangma sal lama chini Tiprasa rok kasulaikha demand manai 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 hinwi maya wngwi thangmani nukjago. Hwnkhe tini ni salo boda je demand tini sanjak tongmani, o demand pura khai hwnkhe bwskangni salo bwtwi norok yapri senai norok Tiprasa wngwi? Choba, chwng je choba khaimani, abo chwng try khainai gana hinwi chwng choba khaiya. Chwng buphuno manai, success wngnai, chwng abono naisigwi chwng choba khaiya. Jara chini borokni interest o chwng abono khorang tisao, chwng chini borok je jagao iko khorang tisa chwng ah jagano ma thango. Chini choba tabuk maya phano bwskang salo manai, chwng abo poito khaio ta. Baksa borok nogo achugwi tong tongo, ba thot abo faltu omo hai rok ni kwbangma sanai tongnai do. Chini Tiprasa rokno nwng tamo kok kwcharmung tongnai nini bisingtwi? Ang ani dophani borokno bono kok kwcharnai. Phadi chwng nini ani hinjawi bwkhano chwng chikon uansukyawi phadi kotor samung khailainai. Chini o chobano chwng teibo bwskango logri tlang lainai tei dophani interest o jotono bwkha bachaui bwskango nokhornani bagwi ang koio. Jotono bwkha no, dophano bwkha o romwi chwng jekunu choba chwng nokhorna nango ta. Ani mung khe Sando Debbarma, chwng TSF Khumulwng unit.